Рухсыздахӕн нысӕнттӕ ахсджиаг кӕй сты, уый дызӕрдыггаг ӕппындӕр нӕу. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ дӕр. Абон абалц кодтой Ӕрыдонмӕ. Цыппӕрӕм скъолайы сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Сывӕллӕттӕ дзы разыйӕ баззадысты. Бӕлвырддӕр информаци базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн сӕ бон рауад уӕлдай цымыдисаг. Уазӕгуаты сӕм ӕрцыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады ӕрыгон минӕвӕрттӕ. Сӕ балцы сӕйраг нысан – сывӕллӕттимӕ фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадыл ӕрдзурын. Кӕй зӕгъын хъӕуы, бирӕ скъолаты раз алы азмӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц, ног краскӕй сахуырынц уыцы переходтӕ, кӕй мӕнӕ зебра кӕй фӕхонӕм, уый. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ уынынц, ахуыр сӕ кӕнӕм мах дӕр, сӕ ахуыргӕнджытӕ амонынц сын ӕдас куыд цӕуы, афтӕ. Алы аз дӕр ахуырады азмӕ бацӕттӕ кӕны ахӕм акци. Фӕкӕсӕм ӕдасдзинады, скъоламӕ фӕндӕгты ӕдасдзинады хабӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхи къухӕй сарӕзтой рухсыздахӕн нысӕнттӕ, уый тыххӕй сын радтой хъӕугӕ ӕрмӕг. Скъоладзаутӕм лӕмбынӕг кастысты ӕмӕ ӕххуыс кодтой бархионтӕ. Нысӕнттӕ рауадысты алыхуызон. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайдтой ацы хъуыддаджы. Джиоты Султаны рухсыздахӕн нысан уайтагъд срӕвдз кодта. Дарддӕр дзы куыд спайда кӕндзӕн, уый дӕр ныридӕгӕн зоны. Къухтӕй аразын рухсдахӕн нысӕнттӕ, цӕмӕй фӕндагыл куы цӕуой, уӕд цӕмӕй шофертӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ аваритӕ фӕндагыл гыццылдӕр уа. Мӕ цавӕр хуызты дын сты дӕ рухсдахӕн нысӕнттӕ? Иу мын дзы Зокъойы хуыз, иннӕ та мӕнӕ просто прямоугольник. Куы сӕ сцӕттӕ кӕнон, уӕд ма сӕ портфелы дӕр баныхасдзыстӕм. Скъоладзауты акцийы фӕлгӕты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, уый фӕстӕ сӕ ног рухсыздахӕн нысантимӕ ратагъд кодтой уынгмӕ. Уым иумӕ фӕндаджы сӕрты ахызтысты. Ахӕм хуызы сӕ фӕндыд шофыртӕн бамбарын кӕнын, фӕндаггон змӕлды сывӕллоны ӕдасдзинадӕй сӕйрагдӕр кӕй ницы ис. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ пайдайаг уыдзӕн, ацы хъуыддагыл ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ хӕдзары куы дзурой, уӕд. Фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ шофыртӕ хъуамӕ фӕндаджы сӕрты ахизыны размӕ къӕрцхъусдӕр уой. Ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты къухыл хӕцой, фӕндӕгтӕм ввахс хи куыд дарын хъӕуы, уыцы уагӕвӕрдтӕ хъуамӕ зона алчидӕр. Фӕндаджы уӕлхъус чыры телефонтӕй пайда кӕнын ӕдас нӕу, ӕнахъом сывӕллӕттӕм та хъӕуы уӕлдай цӕстдард. Талынг рӕстӕг та абон скъоладзаутӕ цы нысӕнттӕ сарӕзтой, уыдон хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзысты. Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъола фӕндагмӕ хӕстӕг лӕууы. Сывӕллӕтты ӕдасдзинады тыххӕй дзы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕвӕрдтой скъоладзауты макеттӕ. Пелиты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.